Vaatame nüüd natuke selliseid juhtumeid, kus meil on vaja pildi pealt siis mingeid defekte nii-öelda ära koristada. Ja mul on siin see portree pilt lahti ja ma üritakski siit nüüd saada lahti näiteks nendest sünnimärkidest. Kõige lihtsam tööriist selle jaoks on Clone Stamp Tool ja see Clone Stamp avaneb siit tööriistakastist. Clone Stamp töötab lihtsalt nagu pintsel, aga ta kloonib seda kohta, mis sa talle kätte annad. Ja selle koha, millega ma siis kloonin, selle ma valin Alt-klahviga. Hoian siis Alti peal. Ja see kursor muutub mul selliseks ristikeseks. Nii, valin selle koha siit. Ja klikin nüüd selle parandatava koha peal siis. Kuna aga tõesti Clone Stamp Tool ise oma peaga midagi ei mõtle, selles mõttes, et ta ei saa aru sellest, et milline see ümbritsev ala siin on sellel kohal, mida me parandame, siis näed sa, siin tekkiski väike defekt. Tegelikult on siin ikkagi natuke näha, et midagi nagu oleks parandatud. Ja ma lähen nüüd history'ga korraks tagasi. Tegelikult oleks hea selle Clone Stampi puhul kasutada Lighten mode'i. Võtan siit mode'i alt seadete ribalt siis Lighten ja see teeb nüüd seda, et ta parandab selle Clone Stampiga ainult sellisel juhul, kui see koht on tumedam. Ja ma valin uuesti siit selle koha, millega siis parandada, hoian Alti all ja nüüd käin siit uuesti üle. Ja näed sa, ei ole nagu mingit jälgegi järel. Et see Lighten on siis eriti hea asi, mida meelde jätta. Ja teistpidi, kui sa koristad skanneeritud filmi pealt tolmu, mis jääb siis pildi peale valgena, valgete täpikestena, siis kasuta Darkenit, see on täpselt vastupidine asi. Nüüd järgmine tööriist, mis oskab juba natuke oma peaga ka mõelda, on siin see Healing Brush. Healing Brush töötab põhimõtteliselt samamoodi, ainult et ta arvestab siis selle parandamise juures ka seda ümbrust, mis siin on ja teeb selle paiga tekstuuri siis täpselt samasuguseks, nagu siin ümber on. No sellepärast ei pea sa siis võib-olla nii täpselt valima seda kohta, millega sa paikad ja see tulemus on kindlasti ka päris hea. Võtan selle pintsli suuruse sellise parajalt väikse, mul ei ole kunagi mõtet võtta liiga suurt pintslit, sest ma tahan ikkagi töödelda seda pilti võimalikult vähe. Ja samamoodi hoian Alti all ja valin selle koha, millega paigata siis ja käin siit niiviisi üle. Ja siit silmade alt samuti siis saan näiteks neid tedretäppe ära koristada. Nüüd, kui mul on niiviisi vaja mitu kohta lähestikku koristada, siis vaatan, et mul oleks see lined linnuke siin sisse lülitatud. Kui ta ei ole, siis ta hakkab mul seda algmaterjali võtma kogu aeg ühest kohast, aga ma tahan, et ta läheks mul selle kursoriga kaasa. Ja veel üks lihtne selline retušeerimise tööriist on Spot Healing Brush. Ja see Spot Healing Brush on nüüd selline eriti tark, et tema puhul sa pead valima ainult siis selle suuruse. Lihtsalt klikid selle parandatava koha peale ja juba ta mõtlebki ise välja, et mis ta siia asemele peab panema. Nii et see on siis kõige lihtsam variant. Aga jällegi hoiatus, kui sa pead kuskilt kontuuride kõrvalt parandama, siis see ei pruugi eriti hästi töötada. Näed sa, siit ta kaotaski mul selle käe kontuuri ära, et siia tasub kallale minna pigem Clone Stampiga jällegi. Võtan Clone Stampi siit, kõigepealt klikin parema hiireklahviga siia pildi peale ja Clone Stampile panen selle hardnessi natuke suurema, sellepärast et ma ei taha, et see pintsli jälg jääks selline pehme ja mul tekiks mingid udused efektid sinna. Ja valin selle koha, millega paigata siis siit käe kontuuri lähedalt samamoodi. Hoian Alti peal ja vajutan siia. Ja paikan siis selle koha siit ära.